Voy a enseñarte cómo atrapar a un cobrador de deudas de JOAS y ganar. Encontrarás el nombre y número de teléfono del cobrador de deudas en tu reporte de crédito. Vas a llamar al cobrador de deudas y vas a grabar toda la conversación, porque en el momento en que dicen que esta llamada puede ser grabada, te dieron permiso. Hola, ¿es esta la unión de cobradores de deudas de HOA? Llamo porque pusieron una supuesta deuda en mi reporte de crédito. Sí, ha contactado con los cobradores de deudas de HOA. ¿En qué podemos ayudarle? Soy Michael López, nací el 12 de julio de 1982 y quiero informarles que niego y disputo la deuda registrada en mi informe de crédito.